Pathian thangṭhatnak kan program chungah kan rak lut hna lai i tuzing caan zongah a sunglawi tukmi nikhua caan ṭha Pathian nih a kan pek. A hmasa bik ah min thiang thangṭhat si ko seh. Tuchun chuk ah hin keimah nih Baibal Cathiang ka rel lai, hramthawknak thla le kan thawhlawm caah thla ka cam lai i hla thiang fungkhat kan sa lai. Mah cu dih hnu ahcun ka hin kan pastor Reverend Jafet Lian nih tuchun thawngṭha thazaang peknak a kan chimh lai i a donghnak zong amah thlacamnak in tuchun kan program kan khar te lai ti kha thawng rak thanh ta ka duhmi si. A bia i hrawmṭinak caan ṭha a kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuchun nannih he relṭi awkah kaa thimmi Baibal cu Isaiah a ngan 40 a hme 31, Isaiah dal 40nak caang 31. Bawipa aa bochanmi cu thazaang thar an la, mupi bangin an zuang lai, an tlik tikah an ba lai lo, an kal tik zongah an tha a di lai lo. A bia thluachuah petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Minung hna nih kan duh ciomi cu lawmhnak, hlawhtlinnak, damnak, nunsaunak a si lio ah ngaihchiatnak, sunghnak, zawtnak le thihnak kan, to, kan ton ṭheo tawn. Kan nunnak ah thlichia a hrang, tilet a tho tawn. Nihin vawleipi Nihin vawleipi kong kan rel tikah mi kip thinlung a zaw. Covid zawtnak thlichia a hrang i vawleipi nih harnak a ton. Khualtlawnnak lam a pit, sianginn kainak lam a pit, caan hmaan in rianṭuan khawh a si lo. Khrihfami hna zong biakinn ah kan i pum kho hna lo. Ṭhitumnak le thlacamnak hmanh kan serem ning in le kan duh caan ah kan tuah kho lo. Ngaihchiatnak kan ton caan hmanh ah kan serem ning in le kan siaherhnak in lenkai khawh le caan hmanpi khawh a si lo. Hi zawtnak hri hi zeitik ah a dih te lai timi chim awk a ṭha lo. A muihnak leikam in zoh ahcun lung a dong cikcek khi a si. Kannih Lai miphun hna caah cun COVID zawtnak cung ah khin COVID zawtnak a cungah khin lungretheihnak dang kan i chawnh rih. Atu lio ah i kahnak thawng, tlikzamnak, ṭihnak, phannak khi kan i chawnh rih. Thantlang khuapi a mui, Hakha khuapi ning a ṭi. Minung tampi tirawl ei awkah lungretheihnak an tong. Kan unau hna tampi nunnak a liam. Mi tampi Mizoram ah an zaam. Mi kip thinlung a zaw i kan zaang a tlung lo. Kan eika a thaw kho lo, kan hngilh a thi kho lo. Hi dirhmun hin in zeitindah kan thawh ṭhan lai, zeitindah thazaang kan i tlak lai timi ruah lo awk a ṭha lo. Kan Pathian bia nih cun tunai kan rel bang Bawipa aa bochanmi cu thazaang an la. Mupi bangin an zuang i an tlik tikah an ba lo, an kal tik zongah an tha a di lo, a ti. Cucu nihin ah hin kan thazaang a si ve nak si ve hram seh tiah cucu cherhchan cun in thawngṭha chim ka tim. Mupi bangin an ṭhawng lai a ti caah mupi kong an ṭialmi, mupi kong dothlatnak an tuahmi zeimawzat ka rel. Europe ram tlang sang bik i ummi Alps tlangpar ah a ummi mupi kong dothlatnak an tuahmi ah va dangnak va dang he an i dannak bik mupi an ṭhawn khunnak an i dannak pahnih fiang hlang tein an ṭialmi ka rel i a pakhatnak cu mupi hi a tam deuh cu kum 100 fai an nung ti a si. Kum 60 hrawng an hung si ah khin a zawmi an lo i a nung dam ding hmanh khi an lo lo tiah an ṭial. Kumpi kum khat chung maw kum hnih chung khi cu bantuk cun a zawmi muisam an keng i zoh tikah khin a thi dingmi muisam an keng e an ti. Asinain cu bantuk cun kum zeimawzat an vun um hnuah thla zeimawzat an um hnuah khin an thla kha lung cungah cun fakpi in an khawn i an thla a hmul cu a tlong i hmul thar a kho e an ti. An hmur kha lung cungah cun fakpi in an khawn i a lung cungah cun an taat i hmur thar a kho ṭhan an ti. Cucu va dang he an i dannak pakhat cu a si. A pahnihnak cu thlichia hran tikah tlangpar cung i ummi an si tikah thlichia kha fak deuh in an ton. Cu lio ah cun va dang pawl hna cu lungkua chungah an i thup i an bu chungah an um. Mupi tu cu thli a hran paoh ah thlichia a hran tikah khan thazaang thar an la a ti. Thlichia a hran tikah an thla kha an sam i thlichia thazaang in an duhnak paoh ah an zuang i cucu thlichia thazaang in an zuang i thlichia cungah khin sang chinchin ah an zuang i thlichia cung tiang an va kai caah khan thlichia nih a chuahpimi harnak le fahnak an tong lo. Thlichia cungah an kai khawh caah harnak le fahnak nih a tei hna lo a ti. Cucu zumtu hna nih kan i zohchunh awk ah tahchunhnak ah Baibal nih a chimmi cu si. Nihin kan tonmi harnak thlichia a hrangmi nih kan nunnak a hrawh sual nakhnga lo, kan zumhnak a pur sual nakhnga lo, mupi bang in Pathian bochan in thazaang thar kan i lak a herh. Pathian kan i bochan ahcun kan tonmi thil kong ah kan ba lai lo. Harnak kan ton harnak kan tonmi cu Pathian he pehtlaihnak a kan serpiaktu le kan ṭhawnnak tu a si lai. Mupi cu thlichia cungah a zuan caah harnak a tei bantukin kan nunnak ah thlichia hrang hmanh seh, tilet tho hmanh seh, Pathian bochan in thazaang thar la hna u si ti sawm kan duh hna. Cuti i thazaang thar kan lak khawhnak ding ah cun a dot tete in phunli in chim ka duh. A pakhatnak cu pumpak cio nih thlarau thazaang kan lak khawh nakhnga David nun hmang in thazaang pek kan duh hna. Salm 42 relnak pali ah cun hitihin David nih hla a phuahmi kan hmuh. Hlanlio kong kha ka ruah tikah ka lung a leng. Pathian inn i mi zapi he kan rak kal i keimah nih ka rak hui hna i lunglawm le thanuam tein Pathian thangṭhat kha ka ruah tikah ka lung a leng a ti. A lunglennak cu Pathian kong ruahnak ah a hman tikah Pathian cu a ka hupphengtu a si, ceunak a ka petu a si ti kha a hun hngalh ṭhan tikah caang nganak ahcun zeicahdah ka ngaih a chiat? Zeicahdah ka lungre a theih? Pathian cu kaa bochan ṭhan lai i ka khamtu le ka Pathian cu ka thangṭhat ṭhan lai a ti. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Zeidah ka chim duh? Hlanlio kong ruah ah a lung a lengmi kan tampi lai ka zumh. Biakinn chungah lunglawm le thanuam tein Pathian kan thangṭhat, Pathian thangṭhat kan ngai cio lai ka zumh. Pathian min in caan hman le cawlcangh kan ngai ko lai. Kan ngaih a chia ko lai, kan thlarau thazaang a der ko lai. David nih zeicahdah ka ngaih a chiat, zeicahdah ka lungre a theih, Pathian cu kaa bochan ṭhan lai i thazaang thar ka la ṭhan lai a ti bantuk in biakinn kan ngaihnak, a liam ciami caan kan ruah i kan lunglennak, kan ngaihchiatnak hna cu cuka ahcun i din loin Pathian a kan hlamtertu siseh law Pathian min in thazaang thar la hna u si ti sawm kan duh hna. Pathian kan i bochan lo ahcun kan tha a ba tuan lai. Kan zumhnak a pur lai. Vawlei thlichia nih a kan tei lai. Sihmanhsehlaw Pathian kan i bochan a si ahcun mupi bangin kan ṭhawng lai, kan tlik tikah kan ba lai lo, zumhnak in kar kan hlan tikah kan ba lai lo, kan zumhnak a pur lai lo i kan ṭhawng lai timi kha thlarau lei ah thazaang pek kan duh hna. Mupi kong dothlatnak an tuahmi ka relmi pakhat ahcun mupi cu a bu in an um lo. Pahnih a ummi nak hmanh khin in pakhat te a ummi an tam deuh e an ti. Kan ngakchiat lio ah va kan pel tawn ve. Mupi cu amah pi lawng in thing a ṭomi le thingpar ah khin a um tawn, hawi lo pi khin a um tawn. Mupi dothlatnak kong an tuahmi ahcun mupi cu amah te lawng in a um. Asinatein amah kong kha amah nih aa zohkhenh an ti. Ka chim duhmi cu atu lio COVID zawtnak ruangah a bu in biakinn ah kan i tong kho lo, thangṭhatnak kan ngei kho lo, i hawikomhnak kan ngei kho lo. Hi lio caan ah hin amah lawng in a ummi mupi bang in pumpak innchungkhar in Pathian he pehtlaihnak ṭha kan ngeih a biapi tuk ti kha thazaang pek kan duhmi hna a si. Pumpak in Pathian he caan kan hmanṭi khawh ahcun kan cungah Pathian ṭhatnak ṭha chin kan rel thiam lai. Pumpak in kan cungah Pathian ṭhatnak kan rel khawh ahcun thazaang thar kan la lai i mupi bangin kan ṭhawng lai. Zumhnak in kar kan hlannak ah kan ba lai lo. Kan lung a dong lai lo. A pahnihnak chim ka duhmi cu miphun nih kan tonmi kongah miphun nih harnak kan tonmi kongah Deborah hmang in thazaang pek kan duh hna. Deborah cu innchungkhar a ngeimi pasal le fale he a ummi a si. Cun mibu rian ah Israel miphun hna lakah profet rian a ṭuanmi biaceihtu hruaitu pakhat a si. A konglam zoh tikah hin a rian a tam ngaingaimi minu a si. Cu bantukin a rian a tam ko nain a miphun luatnak ding caah raltuknak ah amah pumpak tiang a kal ve mi nu a si. Cu thil vialte cu zeitindah Deborah nih cun a tuah khawh? Nifa a tuah dingmi kongah Pathian aa bochan, Pathian a chawnh hmasa caah a si. Zeidah ka chim duh? Nifatin tuah awk rian kan ngei cio. Pawcawmnak rian, innchungkhar rian, mibu le Khrihfa rian, Khrihfabu rian kan ngei ko lai. Kan chim cang bantukin Lailei i kan khuaram, kan unau le chungkhar nih an kan hlam lio caan, an kan herh khun lio caan a si. Kan i khinhmi rian ah Pathian kan i bochan lo ahcun innchungkhar rian kan dirpi kho lai lo. Pathian kan i bochan lo ahcun Pathian rian le miphun rian kan kalpi kho lai lo. Deborah bangin nifatin kan tuah dingmi kongah Pathian chawn hna u sih. Kan chungkhar rian tampi kan i khinh bu ah, kan pawcawmnak rian kan ṭuan bu ah, kan miphun rian ah kan kut samh hna u sih law kan kut ṭhawnter hna u sih ti kha Deborah nun hmang in atu lio kan miphun tonmi thil ah thazaang pek kan duh hna. A pathumnak cu harnak ton lio caan ah biachim ralrinnak kong. Harnak le sunghnak kan ton lio caan ah minung sinak in bia kan chim sualnak hnga lo Naomi nun hmang in ralrin pek kan duh. Minung nih har kan ton caan ah mi kan hlam tawn, mi kan uh tawn hna, mi uh kan hmang tawn. Cucu a si awk cu si ko. Sihmanhsehlaw Ningcang loin minung sinak in bia kan chim sual lo tuk hi a biapi. Har kan ton caan ahcun kan thinlung thazaang a der khun i kan khuaruahmi zong aa dang. A hleikhun in thihnak kan ton caan ah kan thinlung a mui i minung sinak in biachim sual a fawite. Naomi nun kan zoh tikah Naomi cu a pasal le a fapa le pahnih nih an thih tak. Cu a pasal le a fapa le pahnih nih an thih tak tikah Pathian cungah zoh dawh loin biathurhnawmmi a chim. A fapa le pahnih hna an thih tikah a fapa le pahnih hna i an nupi Ruth le Orpah cu bia a ruah hna. Nanmah caah hin ka lungre a thei ngaingai, ka ngaih a chia ngaingai, a ti hna. Bia pehmi cu Pathian kut cu keimah doh ahcun pei a hung chuah cang fam cu, a ti. Pathian kut cu keimah doh awk ahcun pei a rung chuah cu, a ti. Ṭih a nung tuk ti u. Pathian kut ngaite minung doh awk i run chuah ahcun zeitindah kan celh ruang hnga? Naomi nih cun a pasal a thih le a fale pahnih an thih tikah cun a fapa le nupi pahnih hna cungah cun Pathian kut cu keimah doh awk ah pei a run chuah cu a ti hna. Ṭih a nung ngaingai. Cu tlawmpal ah cun a fapa nupi pakhat a simi Orpah nih cun a hnamh i a kaltak. Asinain Naomi nih cun na kalnak ka, na kalnak hmun kip ah ka kal ve lai, na thihnak ah ka thi ve lai, kan thlah lai lo, kan kaltak lai lo, tiah a ti. Naomi le Ruth cu hmunkhat ah an kalṭi i Bethlehem khua an phan. Mi nih an hun hmuh hna tikah, "Ei, mah ka khi Naomi kha a si lo maw?" tiah an ti. An biaruahmi cu a theih tikah, "Naomi rak ka ti ti hlah u, Mara rak ka ti cang u," a ti hna. Naomi timi cu nuamhnak petu ti khi si i Mara timi cu a khami, a chia khami ti khi si. Naomi, nuamhnak petu ka si ti lo, a khami a phortu Mara ka si cang ti khi a si. Pathian cungah a lungfahnak kha cuticun a langhter. Bia a pehmi Baibal bia ahcun hitihin a si. Zeicahtiah Lianngan Bik nih kha ngaingai in ka cungah a tuah cang. Khat tein ka rak kal nain Bawipa nih kut ro in a ka kirter. Bawipa nih a ka hrem i ka cungah harnak a tlunter tiah minung sinak in bia a chim. A pasal a thi, a fale pahnih an thih caah Bawipa nih Ruth hmang in a hnemh i Ruth nih na kalnak kip ah ka kal lai, na thihnak ah ka thi ve lai, kan kaltak lai lo, kan hlaw lai lo ti. Cucu Baibal ca chungah kan kaltak lai lo, kan hlaw lai lo, kan umpi lai timi cu Baibal bia khi si cu. Ruth nih lungfim tein ruat sehlaw a pasal a thih hnu ah le a fale pahnih an thih hnu ah pehtlaihnak zong a ngei ti lem lomi Ruth nih na kalnak kip ah ka kal ve lai, na thihnak ah ka thi ve lai timi cu Pathian nih a ka umpi, Pathian nih Ruth hmangin a ka hnemh, Pathian nih Ruth hmangin a ka zohkhenh ti awk khi a si nain a tonmi thil ah lungfak tuk in a ruah tikah Bawipa cungah lungfahnak a ngei i Bawipa kut cu ka cungah doh awkah a rung chuak. Bawipa nih kha ngaingai in ka cungah rian a ṭuan i ka min cu Naomi si ti loin a chia khami ka si cang a ti. Zeidah ka chim duh? Harnak le sunghnak kan ton caan ah Pathian nih a bia hmangin a kan chawnh tawn. Minung hna hmangin a kan hnemh tawn timi hi ruat loin kan lungfahnak le kan nganfahnak kha i control kho loin i sum kho loin Pathian cungah biadawh lo kan chim sual lai ti hi ka phang. Biadawh lo kan chim sual nak hnga lo ding caah kan ngaihchiat lio le kan lungfah lio zong ah hin Pathian zohchih tein kan hmurka i sum hna usih law Pathian kan i bochan a si ahcun Pathian nih mipi hmang in le Khrihfabu hmang in le a bia hmang in a kan chawnh ṭhan lai i mupi bangin thazaang thar kan la ṭhan lai i kan tha a ba lai lo, kan ṭhawng ṭhan lai timi kha harnak ton caan ah hnemhnak caah chim ka duh. A palinak a chim ka duhmi cu taksa damnak kan hmuh khawhnak kong chim ka duh. Taksa damlonak le harnak kan ton caan ah Jesuh aa bochan tukmi kum 12 minu zumhnak philh hna hlah u si ti sawm kan duh hna. Marka thawngṭha dal nga kan rel ahcun Thichuahnak in kum 12 chung a zaw i sibawi aa thlopternak ah a ngaihchiah vialte zong a dih cangmi, a ngaihchiah vialte dih hmanhsehlaw a zawtnak a dam hlei lo i a zual chinmi ngakchia kum 12 minu kong kan hmu. Cu ngakchia kum cu ngakchia kum 12 a thi chuakmi nu nih cun Jesuh kong a theih tikah Jesuh puanki ka tongh hmanh ah ka dam ko lai timi zumhnak a ngei i cu a zumhnak nih cun a thawhter i cu a zumhnak nih cun Jesuh sinah a kalpi i mipi hnulei in a kal i Jesuh puan cu a va tongh. Baibal nih a timi ahcun cuka hmun le cu caan te ahcun a thichuah cu a dam i ka zawtnak in ka dam cang ti kha a hngalh a ti. Kan Pathian min thangṭhat siseh. Hi minu kong hi ka ruat tawn. Hi minu nih hin Jesuh kong hi tuan deuh ah rak thei seh law, Jesuh hi tuan deuh ah hin rak tong kho seh law kum 12 chung thichuah le nganfah hi a tuar hnga lo ka ti. Nang le kei cu Jesuh kong a thei cangmi kan si hi. Nifatin Jesuh a chawn khomi kan si hi. Kan lungdong hin hlah seh. Na taksa dam lonak, na thinlung dam lonak nih na zumhnak a hnorsuan sualnak hnga lo. Na thlarau thazaang a der sualnak hnga lo Jesuh chawn ko ti thazaang pek kan duh. Minu te minu nih cun kum 12 chung a zaw cang. A ngeihmi phaisa vialte a dih cang, sihmanhsehlaw a lung a dong lo. Jesuh kong a theih tikah a puanki ka tongh hmanh ah ka dam lai timi zumhnak a ngei i cu a zumhnak cu aa ṭhutpi ko lo. A zumhnak cu aa dirpi. A zumhnak nih cun Jesuh sinah a hruai. Bawipa dawtmi, tihin sawm kan duh. Zawtnak le fahnak kan tonmi cungah kan lungdong hrimhrim hlah seh. Jesuh nih a ka damter khawh timi zumhnak nung ngei hna u sih. Kan zumhnak cu dirpi hna u sih. Kan zumhnak cu Jesuh kan zumhnak nih Jesuh lei ah kan hruai seh. Tunai thangṭhatnak hla zong kan sak khah. Na damlonak cu i tawng law, na thinlung tak in Jesuh sinah thlacam law na dam lai. Jesuh min an theih ah khuachia rianṭuannak le damlonak vialte cu an tli an zaam a ti. Thawngṭha chim dih ah hin thlacamnak kan tuah lai. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih vancung pennak kong a chim. Thawngṭha chim lio caan ah taksa dam lomi hna damnak pek a duh hna. Thinlung retheimi hna ka sinah rau dinhnak kan pek hna lai a ti. Vancung pennak thawngṭha a chimh hna, khamnak kong a chimh pah hna, mizaw an damter hna, thinlung retheimi hna an damter hna. Tu chun tu ni caan zong ah Pathian bia kan i hrawm pah in Taksa dam lomi hna nih kan damnak hnga, thinlung retheimi hna nih damnak kan hmuhnak hnga, kan thinlung te kha kan rak i domh hna lai, kan damlonak kha kan i domh hna lai i Jesuh cu kan chimh hna lai, kan damlonak cu kan umnak hmun in zumh ngamnak he rak dir u sih law, kan damlonak nih cun Jesuh kan tonter seh ti kha sawm kan duh hna. Hawi dawt hna, vawlei harnak, thlichia a hrangmi kan hrial kho lai lo. Kan duhmi cu ka biahmaiṭhi ka chim bang nunsaunak, damnak, hlawhtlinnak sihmanhsehlaw vawlei ah hin hlawhtlinnak lawng in a kal kho lo. Sungzawtlaknak kan ton lai dakaw, zawtnak, fahnak, thihnak tiang kan ton lai. Zei thil kan tonmi hmanh ah Bawipa min in tuar in zia kan thiam khawh kha a biapi tuk. Cu ding ah cun atu nai ah kan chimmi hna Biakinn kan ngeihnak le kan lunglennak le kan thlarau thazaang a der lio caan ah David bang zeicahdah ka ka ngaih a chiat, zeicahdah ka lungre a thei, Bawipa kaa bochan ṭhan lai, thazaang thar kaa la ṭhan lai tiah Pathian chawn hna u sih. Deborah bantukin nifa kan tuah dingmi hi Pathian sinah chim hmasa u sih law kan chungkhar rian ah pinlei ah kan pawcawmnak pinlei ah miphun ca tiang kan kut samh hna u sih. Zawtnak le fahnak sungzatlaknak kan ton caan ah Pathian hmai ah biadawh lo le thurhnawmmi bia kan chim sualnak hngal lo ding caah Naomi nun hmang in kan chimmi philh hna hlah u sih. Zawtnak le fahnak kan tonmi chungin kan lungdongh sualnak hnga lo kum 12 chung thichuakmi nu nih Jesuh puanki ka tong ahcun ka dam lai a timi zumhnak philh hna hlah u sih law i dirpi hna u sih law kan zumhnak nih cun Jesuh sinah kan hruai seh ti kha tuchun tuni caan ah sawm kan duhmi hna a si. Kan Pathian bia nih Bawipa aa bochanmi cu mupi bangin an zuang lai. Thazaang Bawipa aa bochanmi cu thazaang thar an la, mupi bangin an zuang lai, an tlik tikah an ba lai lo, an kal tik zongah an tha a di lai lo, a ti. Bawipa kan i bochan ahcun zei thil kan tonmi hmanh ah vawlei thlichia hrangmi zawtnak fahnak zei thil kip kan tonmi hmanh ah Bawipa he kan si ahcun thazaang thar kan la lai, kan ba lai lo, kan tha a di lai lo ti kha tuchun tuni caan ah thawngṭha aa hrawmmi dihlak thazaang pek kan duhmi hna a si. Kan chimmi kan dihlak caah Pathian nih a thar in thluachuah pe ko seh. Bawipa dawtmi fanu fapa hna tete hin sawm kan duh hna. A zaw fakmi zong pastor te nih nan konglam kan theih nain inn ngai ah kan rak in panh kho hna lo. Tuchun tuni caan ah zumhnak in pulpit cung tein thlacampi kan duh ko hna. Cucaah cun na ṭhutnak tein na dam lo dam lomi hna nih kan ṭhutnak te khan in na zumhnak Jesuh na zumhnak cu i dirpi law na zumhnak nih cun Jesuh sinah in hruai ko seh ti sawm kan duh. Na rak dir lai i na dam lonak te kha nangmah nih na orhlei kut in na run i tlaih lai. Dam lomi hna kan nu kan pa an um men lai, kan u kan nau an um men lai. Annih caah nangmah kha rak na rak dir lai. Nangmah kha Pathian sin na rak i pe lai. Jesuh kut cu kannih lakah a cawlcang ko lai. Jesuh min an theih ah rulhreu rianṭuannak vialte an lo. Teinak an hmu, damnak an hmu. Thla kan cam lai. Lei le van siangpahrang na min thiang thangṭhat si ko seh. Thawngṭha na chim cuahmah lio ah taksa dam lomi hna kha damnak na pek hna i thinlung retheimi hna kha ka sinah ra u, dinhnak kan pek hna lai tiah a kan sawmtu Pathian na si. Nihin ni caan ah Bawipa Pathian taksa damlonak a ngeimi hna, thinlung retheihnak a ngeimi hna cu Bawipa na min tein ka sawm hna i nan umnak tein rak dir u law nan damlonak te cu rak i tawng u law Jesuh min in thla kan campiak hna lai tiah Bawipa na min in ka sawm hna. A dirmi pa zeizat an si ka hmu hna lo, nangmah hmaika an dir kha nangmah nih rak hmu ko hna law Bawipa Pathian, nang cu thlarau in annih sinah run i chok ko law, nang cu thlarau in annih sinah thli bang in rung hrang law, an zawtnak le an nganfahnak le an thilrit vialte cu thli bang in chempiak hna law, na thlarau in Bawipa nangmah nih umpi ko hna. Maw Pathian nung Bawipa an kut cu nangmah nih hmang law, Bawipa an i tonghnak zawn te ah cun na thil ti khawhnak, na thlarau ṭhawnnak cu atu suimilam caan le atu an dirnak hmun te ah khan nangmah run i phuang ko tiah thla kan cam. Kum 12 12 chung thichuakmi nu nih na puanki ka tong ahcun ka dam lai ti i cu a zumhnak cu aa dirpi i cu a zumhnak nih na sin a phakpi bantukin Bawipa na fanu na fapa hna na hmaika a dirmi hna nih Jesuh min cu damnak a si Jesuh zumhnak in ka dam kho tiah an tinak le Bawipa an kut tein an i tonghnak ahcun nangmah run cawlcang ko law kum 12 thichuakmi nu cu an tonghnak hmun ah a dam i an tong caan ah damnak a hmuh bantukin atu lio caan te hin damnak pe hna law atu lio caan te hin na thil ti khawhnak na fanu na fapa cungah lang ko seh ti zaangfah kan nawl. Bawipa Pathian a ṭha tukmi Pathian a herhmi nih hlam awk kan i theih lo lio caan ah kan herhmi nih na kan hlam tawn. Bawipa zeitindah damnak ka pek hna lai tiah lam na kawl tawn. Tuchun tu ni caan zongah na sal kei hmang in Bawipa cu cu nangmah nih na kan hmuhter ṭhan caah na min thangṭhat si ko seh. Bawipa kan chimrelmi vialte hi nangmah nih thluachuah kan pek piak law tuchun tu ni caan ah kan ram kong ah lungretheihnak kan ngei, kan zawtfahnak le COVID kong ah lungretheihnak kan ngei. Cu kan lungretheihnak vialte nih cun Bawipa nangmah kan chawnhter ko seh law nangmah kan i bochannak thawngin mupi bangin thazaang thar aa lami kan si i thlichia a hrangmi cungah zumhnak in a zuangmi le thlichia a hrangmi vawlei nih a chuahpimi zawtnak fahnak a teimi zumtu ṭha kan si khawh nakhnga nangmah nih kan bawm ko. Bawipa na cungah kan lung aa lawm. Kan chim khawhmi, kan relmi vialte na min lianngan sunparnak ca si ko seh law Bawipa zumtu fanu fapa dihlak hna cu an umnak cio te nangmah nih an min in au hna law an nunnak ah nangmah nih ṭuanvo la ko hna tiah zaangfah nawl in thla kan cam. Tuchun tuni caan ah a nungmi Pathian a bia i thangṭhatnak hmun ah a tel i thawngṭha aa hrawmmi hna zumtu fanu fapa nan dihlak cungah a dong kho lomi Pa Pathian dawtnak, Fapa Jesuh Khrih velngeihnak, Thiang Thlarau umpinak, damternak, hnemhnak cu atu na zungzal dong ti loin hmun camcin ko seh. Amen.